Azul fell-awen. Kečč neɣ kemm i yettwalin akka la vidéo-agi tura, ma yella tebɣam ad twalim le contenu am wagi, ur tennumem ara teẓrem yakan deg YouTube s teqbaylit, ad wen-d-iniɣ abonnez, activez la cloche, i wakken ur tettratim ara les vidéos d-iteddun ar zdat. Deg la chaîne-agi, aṭas les domaines ara twalim. Tamezwarut, ad wen-d-sekneɣ, ad wen-d-fkeɣ les conseils, les astuces, i wakken ad d-tkreyem le contenu original d azedgan i les réseaux sociaux-nwen, ama d Facebook, neɣ YouTube, neɣ TikTok, neɣ d wayen nniḍen. Ad wen-d-sekneɣ daɣen amek ara tmonetizim le contenu-nwen deg les plateformes-agi. Mačči f les réseaux sociaux kan ara d-nehder deg la chaîne-agi, ad d-nehder f l'informatique en général, ad wen-d-sekneɣ akk ayen i ssneɣ i le montage vidéo, le graphic design, ad wen-d-sekneɣ aṭas les sites, ad wen-d-présenter aṭas les logiciels, ad wen-d-sekneɣ amek i leḥḥun, aṭas les applications. Ḥaca asfaydi ara tesfaydim ma yella tabonnim ar la chaîne-agi, amnet-iyi. Partagez-d i yimeddukal-nwen ad sfaydin daɣen nutni. Tanemmirt-nwen, ar tufat.